Mv nzunc hnoi yie aengx gorngv nzunc oc. Maaih deix mv duqv kuaai duqv mv bei ninh mbui haic, yie gorngv mbuo muangx haiz mv bei oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, a'hneiv haic meih mbuo, Tin-Hungh bun mbuo mouz dauh maaih maengc, mouz dauh maaih qiex yiem naaiv baamh gen. Ih muonz mbuo duqv mv deix caux jienv doic muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx Tin-Hungh nyei zien leiz. Yiem naaiv da'yietv Bide oc, jang nduov wuov dorc gorngv meih mv bieqc naaiv, meih mv haiz nor, yie mbuo doqc jiez gorn hnangv. Coqv hoc ih muonz jiez gorn, yie duqv mangc zaah mangc ziex norm dorngx nyei, mv baac zaah mangc deix lorqc wuov, cuotv mingh wuov bung oc. Liuz nor buatc nduov wuov, aengx cuotv mingh dueiv mv bung dongh mbuo doqc Yaagorpc Sou jiex mingh liuz nor, mv nzunc hnoi mbuo doqc jiex naaiv, buatc naaiv Bide Sou hnangv jiex yie gorngv wuov nor oc, longc jienv taux bun mbuo nyei sienx fim nyei jauv. Nor liuz yie sienx fim naaic ninh hnangv nor sienx nor, ninh hnangv nor zuqc duqv haaix nyungc liuz aengx mbuo aengx zuqc buangh haaix nyungc oc. Yiem naaiv Bide Sou naaiv ninh njaaux mbuo mengh nyei bun mbuo oc, bun mbuo duqv hiuv yiem naaiv da'yietv zaang nyei da'faam yiemc mingh taux 11 yiemc naaiv. Liuz mbuo buatc taux 12 yiemc oc, bieqc taux 12 yiemc naaiv buatc ninh gorngv taux mbuox mbuo taux sienx fim nyei jauv buatc longc jienv nyei yiem mbuo nyei maengc. Liuz mv baac ih muonz mbuo ziepc nzutc baav mbuo mingh mv duqv taux huaav, mbuo gorngv deix gorn hnangv. Yie oix gorngv yiem naaiv yietc buonv yietc buonv sou naaiv, hnoi wuov yie gorngv daaih nor yie mv jangx gorngv taux ninh mv buonv sou naaiv haaix dauh fiev daaih, fiev daaih weic haaix diuc. Liuz mbuo deix sou-gorn naaic mbuo mv duqv doqc. Liuz maaih deix mbuo mv hiuv gorngv naaic ninh fiev daaih zoux haaix nyungc. Liuz mbuo oix zuqc mangc gaax ninh nyei mouz deic oc. Mouz deic naaic ninh fiev daaih ninh hnangv nor njaaux mbuo fai ninh gorngv haaix nyungc mbuox mbuo. Yiem naaiv ninh nyei sou-pin 1802 wuov pin nyei, mbuo mangc jiex mingh 1803 wuov pin mingh. Mv baac nduov wuov mbuo doqc deix ninh nyei hoc-dauh naaic mbuo fiev jienv naaiv oc, ninh mbuo fiev jienv naaiv naaiv. Liuz se gorngv mbuo haaix dauh doqc naaic mbuo mv bieqc hnyouv nor, ninh mbuo mborqv jienv naaiv hoc-dauh naaiv mbuo haih bieqc hnyouv deix. Liuz mbuo haaix dauh doqc Ging-Sou naaic, haaix buonv Ging-Sou naaic ninh hnangv nor gorngv naaic, naaic norm dorngx fai haaix dauh fiev, ninh fiev daaih gorngv taux haaix nyungc naaic, dongh norm dorngx naaic nzutc baav naaic ninh nduov wuov fiev jienv naaic ninh mbuo haiz, mbuo haih mangc nor mbuo mangc deix norm dorngx nor ninh nduov wuov porv mengh deix yiem naaic gorn jiez gorn naaic oc, yiem jiez gorn nyei waac naaic. Liuz mbuo daaih mangc naaiv da'yietv Bide, da'yietv Bide naaiv ninh se benx Ziouv Yesu nyei sai-gorx fai Ziouv Yesu nyei gong-zoh. Ninh nduov wuov fiev zeiv fienx se ninh nyei waac, ninh nyei nzuih, ninh nyei qiex gorngv cuotv, mv baac fiev nyei mienh naaic mv zeiz ninh ganh fiev. Nanv batv nduov wuov ziemx maanc se mv zeiz ninh ganh ziemx. Nduov wuov fiev njiec sou se mv zeiz ninh ganh fiev oc. Se yietc laanh mienh tengx ninh. Ninh nyei waac hnangv mbuo zoux wuov fih ndaangc mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei deic-bung naaiv mbuo yietc norm deic-bung mv haih norm deic-bung hnangv dauh muoc mbuo, muoc nyei mbuox heuc haaix nyungc yie mv haih mv jangx zuqc heuc naaic oc. Liuz hnangv dauh muoc yiem Taiv-Guoqv naaic, mbuo nyei deic-bung naaic mv hiuv duqv ninh mbuo hnangv haaix nor. Yie mbuo naaiv deic-bung nor, fih ndaangc wuov jaax lungh ndiev mv maaih haaix dauh doqc sou, mv haih doqc sou nyei mienh naaic, ninh mbuo haih zoux jien haih zoux fouv nyei, mv baac ninh mbuo haih gorngv waac, haih gorngv waac hnangv, gorngv nduqc joux waac hnangv, mv baac ninh mbuo haih zoux jien. Nduov wuov weic zuqc wuov yie mbuo nyei mbong zaangc nyei dorngx naaic, ninh nduov wuov mv mbienc oc, mv maaih mienh doqc sou yaac mv maaih mienh hnangv haaix nor haih zoux duqv hungh jaa nyei gong liuz, maaih deix naaic ninh mbuo guai nyei mv baac mv hiuv nzaangc oc. Aeqv, ninh mbuo zoux jien, ninh mbuo zoux jien fouv tengx mbuo goux mbuo nyei laangz zaangc la'haiz, laangz ziouv la'haiz, maaih deix yiem zuqc wuov zoux hlo nyei mienh oc, ninh mbuo mv haih nzaangc mv baac ninh mbuo heuc ganh dauh tengx ninh mbuo fiev, fiev fienx juix mingh bun wuov ndiev mungv fai wuov ndiev saengv nyei mienh. Fai ih hnoi naaiv yie mbuo kuaai wuic duqv maaih mbu'ziex mbu'ziex mienh deix deix ga'naaiv buonv sou naaic oc. Kuaaiv sou naaic oix longc jienv nyei oix zuqc mingh mbuox taux wuov ndiev, wuov ndiev ninh mbuo nyei zoux hlo wuov deix. Liuz aeqv, mv zeiz mbuo dorh waac mingh taux gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo oix zuqc fiev daaih oc. Mv norm hnoi yie mbuo kuaai wuic maaih mbu'ziex mbu'ziex laanh mienh, maaih nduov wuov mv zeiv sou naaiv hnangv jangx gorngv benx zorng-zengx oc, zorng-zengx taux bun taux ninh mbuo hiuv duqv gorngv mv zeiv sou naaiv, bun mbuo hiuv duqv se yie mbuo hnangv nor hnangv nor maaih mv deix mienh kuaai wuic fai maaih mv deix mienh nduov wuov zoux gong mbuoqc naaiv camv. Liuz yie mbuo duqv juix mv zeiv fienx mingh bun, mv zeiv fienx naaiv bun mbuo. Mv baac dongh mv dauh mienh naaic ninh zoux jien naaic ninh haih gorngv nyei mv baac ninh mv haih fiev. Liuz ganh dauh nduov wuov haih fiev nyei naaic, liuz ninh mingh heuc m'dauh mienh daaih fiev oc. heuc dauh mienh daaih tengx fiev, mv baac waac ninh nyei qiex ninh gorngv cuotv, waac ninh gorngv cuotv liuz wuov dauh mienh tengx fiev. Aeqv, naaiv buonv Bide Sou nyei da'yietv zaang, da'yietv buonv oc. Mv zeiz gorngv da'yietv zaang, da'yietv buonv sou naaiv se maiv zeiz ninh ganh fiev daaih. Se ninh nyei waac fiev gorngv, mv baac dongh fiev nyei mienh se heuc Silaa oc. Ninh nyei mbuox heuc Silaa. Silaa mv laanh mv dauh nyei mienh nyei mbuox naaiv se ninh gorngv ninh doqc mv buonv sou dorng aqv, ninh cingx daaih gorngv oc. Dorng aqv, setv mueiz nyei waac wuov deix wuov, ninh fiev setv mueiz nyei waac wuov. Ninh gorngv Bide ninh mv bingx oc, mv bingx gorngv naaiv se ninh, wuov haaix dauh tengx ninh fiev daaih. Hnangv mbuo a'jang mbuo gorngv zoux jien fouv nyei mienh naaic, maaih deix naaic nzutc baav ninh mbuo bingx jienv oc, ninh gorngv yie ganh fiev daaih, mv baac waac naaiv ninh nyei hnangv, mv baac mienh gan ninh fiev, mv baac ninh gorngv ninh nyei nor oc. Fai maaih mienh juix fienx daaih liuz bun mbuo doqc, bun ganh dauh doqc hnangv, mv baac ninh mv haih doqc, mv baac ninh gorngv, yie doqc mi'aqv. Wuov ninh bun ganh dauh doqc daaih ninh muangx hnangv oc, mv baac ninh ganh yaac mv haih doqc oc. Yie mbuo nyei deic-bung naaic maaih mienh zoux jien hnangv naaic. Liuz Bide naaiv ninh mv zeiz mv hiuv nzaangc. Mbuo buatc taux da'nyeic zeiv wuov ninh ganh fiev oc, ninh ganh fiev daaih. Liuz da'yietv zeiv naaiv yiem naaiv setv mueiz naaiv ninh gorngv, wuov da'hmz zaang nyei 12 yiemc wuov ninh gorngv hnangv nor oc. Ninh gorngv, Silaa tengx yie fiev naaiv zeiv fienx se nangv nyei. Se yie yaac funx ninh zoux ziepc zuoqv nyei gorx-youz. Yie fiev kuinx meih mbuo yaac zoux zorng-zengx gorngv naaiv se Tin-Hungh nyei zien leiz, zien en. Meih mbuo oix zuqc kaux wuonv ninh nyei en aqv. Naaiv mbuo buatc taux naaiv, naaiv buonv sou se Silaa tengx Bide fiev daaih. Mbuo buatc taux, se gorngv mbuo mv mingh zaah mangc nor, mbuo mv mangc ganh dorngx nor, mbuo mv hiuv duqv naaiv ninh za'gengh zien ninh fiev fai mv zeiz. Mbuo buatc taux se gorngv nanv, haaix jiex gorngv nanv batv se wuov Silaa nanv batv tengx ninh fiev, mv baac waac se Bide duqv Ziouv bun ninh gorngv, Ziouv bun ninh gorngv deix waac cuotv naaiv oc. Liuz, mv dauh muoc yiem Taiv-Guoqv muoc, meih guh guon jienv waac oc. Nduov wuov, mbiav mbiornc wuov maaih deix muangx mv haiz. Liuz nduov wuov, meih haiz yietv zatv daaih maaih norm nduov wuov Mikado nor wuov, meih buatc ninh hnangv ninh mbuo mv deix mienh muoz naaiv, meih zatv daaih meih buatc ninh mbuo zatv jienv nduov wuov maaih diuh ga'naaiv guetv jienv jiex maengx naaic ninh guon waac nyei. Nduov wuov, mbuo buatc taux naaiv zeiv fienx se mbuo hiuv duqv, jangx mv hitv mbuo hiuv duqv dingc oc, hiuv duqv dingc se Silaa tengx nduov wuov Bide fiev daaih. Liuz mv baac waac se Bide nyei waac, gorngv se Ziouv dorh jienv Bide gorngv daaih oc. Liuz naaiv mbuo buatc taux, mbuo mangc deix ninh nyei jiez gorn wuov, ninh mbuo fiev naaiv jiez gorn naaiv biux mengh waac nor wuov oc. Mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo kuaai wuov biux mengh waac daaih doqc nor ninh buatc ninh mbuo fiev oc. Buatc ninh fiev zoux haaix nyungc aqv. Ninh gorngv Bide fiev nyei da'yietv zeiv fienx, ninh fiev bun yiem nzaanx nyei sienx Yesu mienh ni. Nzunc hnoi mbuo buatc taux, o, naaiv se ninh fiev daaih weic bun taux mienh sienx kaux Yesu wuov deix mienh mingh yiem nzaanx mingh oc. Yiem nzaanx mingh ganh norm dorngx mingh liuz aeqv, ninh mv duqv mingh mangc wuov deix mienh oc, mv duqv mingh mangc deix mienh fai mv duqv mingh taux mingh dorh waac mingh kuinx ninh mbuo fai gorngv mbuox ninh mbuo. Liuz ninh oix zuqc fiev naaiv fienx mingh kuinx ninh mbuo oc. Liuz hnangv nor, liuz naaiv, yiem naaiv zeiv fienx Bide heuc sienx Yesu nyei mienh zoux Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh. Mbuo mangc naaiv, ninh mbuo fiev deix biux mengh nyei waac naaiv ninh hnangv nor. Liuz haaix zanc mbuo doqc nor mbuo zuqc doqc naaiv biux mengh nyei waac ndaangc. Mangc gaax ninh gorngv haaix nyungc, ninh jiez gorn naaic ninh fiev daaih zoux haaix nyungc oc. Mv zeiz nor mbuo mv hiuv duqv gorngv naaic ninh fiev daaih zoux haaix nyungc. Liuz fiev bun haaix dauh, ninh mbuo kungx mangc wuov gu'nyuoz hnangv nor mbuo laaic duqv naaic ninh gorngv bun yietc norm jiu-baang nyei mienh oc. Hnangv se gorngv mbuo mv mangc naaiv jiez gorn nyei waac, ninh mbuo biux mengh nyei waac naaiv, naaiv mbuo buatc tengx mbuo kuaai mbuo nyei, kuaai mbuo nyei nduov wuov hnyouv gaengh oc, fai kuaai mbuo nyei nduov wuov nyei bieqc hnyouv nyei gaengh ndaangc, kuaai ndaangc daaih bun mbuo hiuv duqv ndaangc oc. Ninh mbuo fiev jienv naaiv mbuo gengh laengz zingh gau Tin-Hungh oc. Liuz fiev nyei mienh, fiev nyei domh eix leiz se, fienx oc, fienx nyei domh eix leiz se oix orn doqc nyei, doqc fienx nyei mienh nyei hnyouv weic zuqc ninh mbuo laaix sienx Yesu zuqc mienh zoux doqc yaac diev kouv. Naaiv mbuo buatc taux naaiv, yie buatc longc jienv se dongh naaiv oc. Zuqc mienh zoux doqc yaac diev kouv. Bide nyei za'eix se oix tengx naaiv deix mienh jangx jienv Yesu nyei kuv fienx. Yesu daic mingh aengx nangh daaih, nzuonx mingh yiem tin-dorngh, yaac laengz nqa'haav aengx daaih ziouc bun ninh mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Weic naaiv ninh mbuo oix zuqc laengz siouc kouv, hiuv dingc ninh mbuo siouc nyei kouv naanc. Kouv naanc se seix mangc ninh mbuo nyei sienx fim. Zuov taux Ziouv Yesu aengx daaih wuov hnoi, ninh mbuo ziouc duqv zingh nyeic. Bide maiv daan orn naaiv deix zuqc siouc kouv nyei mienh nyei hnyouv, ninh yaac kuinx ninh mbuo yiem naaiv seix zaangc oix zuqc zoux puix sienx Yesu nyei mienh. Ni oc, mbuo buatc taux naaiv gorngv mbuo mv doqc mv deix waac nor, mbuo daaih mv hiuv duqv naaic ninh fiev daaih bun haaix dauh, yaac mv hiuv duqv fiev daaih zoux haaix nyungc oc. Liuz mbuo yietv doqc liuz naaiv nor, mbuo buatc taux kuaai gorngv, kuaai gaengh bun mbuo hiuv duqv gorngv, o, mv deix, mv norm biauv fai, ndo wuov mv qongx biauv fai, ndo wuov, mv norm liuh fai oc, naaiv ninh mbuo bieqc mingh ninh hnangv haaix nor hnangv haaix nor oc. Liuz naaiv mbuo doqc Ging-Sou naaiv mbuo oix zuqc hiuv duqv ninh bieqc mingh ninh hnangv haaix nor nyungc waac. Mbuo hiuv duqv deix ndaangc liuz nor, mbuo mangc gaax ninh gorngv mingh haaix douc ninh gorngv haaix nyungc, haaix douc yaac haih gorngv haaix nyungc. Liuz ninh mbuo hnangv mbuo kuaai gaengh bieqc biauv nor, bieqc mbuo doqc nor mbuo kuaai bieqc daaih. Liuz kuaai nqoi daaih mbuo bieqc mingh, mbuo buatc, mbuo bieqc wuov norm biauv nor mbuo hiuv duqv ninh maaih haaix nyungc. Se gorngv mbuo mv hiuv nor, mbuo mv kuaai nqoi gaengh nor, mbuo mv hiuv duqv gu'nyuoz naaic maaih haaix nyungc. Mienh gorngv naaic ninh maaih wuov nyungc, maaih wuov nyungc, mv baac mbuo mv hiuv. Mbuo mv hiuv duqv naaic ninh bieqc mingh ninh gorngv haaix nyungc. Liuz aeqv, mbuo kuaai gaengh, kuaai nqoi gaengh bieqc mingh mangc nor, mbuo biauv maaih haaix nyungc naaic mbuo buatc nzengc mi'aqv oc, mbuo buatc nzengc mi'aqv. Liuz mv nzunc hnoi naaiv, ndo wuov fiev nyei mienh ninh mbuo oix fiev mv deix porv mengh fai biux mengh nyei waac daaih nor, bun mbuo bieqc norm, mv buonv Ging-Sou daaih doqc naaic ninh mbuo hiuv duqv naaic gu'nyuoz naaic ninh gorngv haaix nyungc, ninh maaih haaix nyungc eix leiz, maaih haaix nyungc eix leiz mingh taux mv buonv sou oc, mingh taux mv buonv sou nyei Ging-Sou. Naaiv yie oix gorngv mbuox mbuo doqc Ging-Sou oc, doqc Ging-Sou bun mbuo bieqc hnyouv taux mv deix Ging-Sou naaiv ninh gorngv daaih hnangv nor, ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv haaix nyungc, gorngv daaih bun haaix dauh, dongh mv buonv sou naaiv mbuo oix jiez gorn doqc wuov buonv sou wuov, mbuo oix doqc mv buonv Ging-Sou naaic mbuo hiuv duqv. Hnangv yie gorngv nor, kuaai gaengh bieqc mingh wuov norm biauv naaic mbuo mv kuaai, mienh gorngv maaih haaix nyungc mv baac mbuo mv haih sienx fai mbuo mv haih hiuv oc. Mbuo kungx yiem ga'nyiec mangc hnangv, mbuo daaih buatc biauv hnangv, mv hiuv duqv naaic gu'nyuoz maaih mbu'ziex mienh, mienh guon jienv gaengh fai mbuo mv hiuv naaic maaih haaix nyungc mbu'ziex mienh, maaih haaix nyungc ga'naaiv yiem naaic oc. Baac mbuo kuaai bieqc mingh mbuo mingh mangc nzengc deix dorngx nor mbuo hiuv duqv aqv oc. Naaiv ninh mbuo kuaai Ging-Sou kuaai bun mbuo jiez gorn, mbuo doqc liuz mbuo hiuv duqv ninh gorngv haaix nyungc, hiuv duqv ninh mingh mv buonv sou naaiv ninh mingh gorngv taux haaix nyungc jauv oc. Liuz mbuo daaih doqc ga'ndiev maengx wuov ninh mbuo fiev jienv gorngv, fienx gorngv naaiv oc, fienx gorngv naaiv jiez gorn nyei waac, da'1 zaang da'1 yiemc taux da'2 yiemc naaiv jiez gorn waac. Bide duqv gorngv jiez gorn nyei waac. Liuz da'1 zaang da'3 yiemc mingh taux 12 yiemc wuov, tengx mienh jangx zuqc Tin-Hungh nyei njoux en oc, jangx zuqc Tin-Hungh nyei njoux en. Liuz aeqv, da'1 zaang 13 yiemc mingh taux da'2 zaang 10 yiemc wuov ninh kuinx mienh yiem seix zaangc zoux cing-nzengc nyei mienh. Liuz mbuo mingh doqc deix dorngx nor mbuo buatc taux ninh hnangv nor gorngv aqv. Liuz da'2 zaang 11 mingh taux da'4 zaang 19 yiemc wuov, ninh gorngv taux zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc sienx Yesu nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Ninh porv mengh taux mbuox mbuo, oix zuqc mbuo, ndo wuov mbuo sienx Yesu mienh naaiv buangh zuqc siouc kouv nor mbuo oix zuqc hnangv nor zorng-mbenc mbuo nyei sin fai zorng-mbenc mbuo nyei sienx fim oc, fai zorng-mbenc mbuo nyei hnyouv daaih diev oc, diev taux deix kouv naanc hnangv nor. Liuz da'5 zaang nyei da'1 yiemc mingh taux 11 yiemc wuov, ninh gorngv oix zuqc yiem nyiemc ganh zoux faix laanh fu-sux laanh. Yiem naaic ninh gorngv taux mbuo zatv mbuo ganh njiec daaih weic fu-sux laanh fu-sux laanh. Yiem naaic liuz aeqv, da'hmz zaang nyei 12 mingh taux 14 yiemc naaiv gorngv taux setv mueiz nyei waac. Bide gorngv taux setv mueiz nyei waac hnangv nor. Liuz hnangv nor deix mbuo zuqv taux naaiv daaih, liuz mv nzunc hnoi mbuo caux jienv yie koi ninh, mangc yietc ga'ndiev maengx wuov, mangc yietc ga'ndiev maengx wuov, mbuo buatc taux ninh nyei mouz deic gu'nguaaic naaic, mbuo buatc taux deix ninh nyei mouz deic mi'aqv oc. Mbuo hiuv duqv ninh gorngv mingh haaix bung jauv nyei. Liuz mv hitv da'yietv kang nyei mouz deic, aeqv, mbuo mingh daaih mangc taux Bide fiev daaih se weic bun taux sienx ninh nyei mienh yiem nzaanx wuov deix oc, yiem nzaanx gormx lungh ndiev fai Yiutai Mienh, dongh wuov sienx kaux Yesu nyei mienh, ninh mbuo zuqc mienh zoux doqc oc, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh hoic ninh mbuo yiem nzaanx nzengc. Bide nzauh, Bide nzauh taux ninh mbuo nyei sienx fim, nzauh taux ninh mbuo guangc Tin-Hungh, guangc Yesu mv sienx. Liuz ninh mbuo mv duqv njoux en oc. Liuz Bide cau fim taux ninh mbuo. Bide mv duqv mingh buatc, mv hiuv duqv haaix dauh yiem haaix. Ninh fiev mv zeiv fienx bun cuotv mingh taux mv deix mienh. Ninh hiuv duqv maaih deix yiem norm dorngx naaic, yiem wuov norm dorngx naaic ninh mbuo maaih guanh nyei wuov. Mv baac ninh mv hiuv duqv guanh naaic ninh mbuo se yiem naaic se hnangv haaix nor yiem. Mv baac ninh hiuv duqv yietc dauh yiem naaic nor, ninh fiev fienx mingh juix mingh bun dauh, heuc dauh yietc dauh doqc bun yietc dauh muangx, dauh doqc bun yietc dauh muangx, orn ninh mbuo nyei hnyouv, orn ninh mbuo nyei hnyouv, kuinx ninh mbuo. Liuz hnangv nor, Bide duqv fiev cuotv daaih liuz kuinx ninh mbuo. Mv nzunc hnoi Bide hnangv mbuo nyei hungh jaa zoux. Yie gorngv taux naaiv Bide hnangv ndau wuov gorngv naaiv waac gauh camv jiex ninh mbuo fiev fienx nyei mienh. Ninh mbuo fiev fienx yaac fiev gorngv taux mbuo ganh ndaangc oc, mbuo ganh nyei mbuox, mbuo ganh nyei hnyangx-daauh, maaih deix liemh jienv hnyangx-daauh ndau wuov cuotv seix yiem haaix hnoi, yiem ndau wuov haaix hnyangx fai haaix hnoi, liuz haaix nyieqc haaix hnoi, haaix norm ziangh hoc maaih deix gorngv nzoih nzengc oc. Liuz mv baac gauh Bide nyei ziangh hoc naaiv ninh yaac hnangv nor. Ninh fiev nyei ninh gorngv taux da'yietv ninh gorngv taux ninh ganh, gorngv taux ninh ganh se haaix dauh. Liuz aengx gorngv taux ninh nyei cong-mengh se ninh nyei gong-mengh oc, mv zeiz cong-mengh. Gong-mengh se dongh haaix nyungc gong oc. Naaiv mbuo buatc ih zanc ninh mbuo zoux hungh jaa nyei mienh fai zoux haaix nyungc mienh, cuotv ndau gorngv waac nyei mienh, mbuo mv zuqc gorngv zoux haaix nyungc aqv. Da'faanh maaih yinh maaih wuic fai maaih naaiv, mbuo qiemx zuqc faaux mienh camv nyei dorngx gorngv waac nor, faaux mingh ninh mbuo gorngv ninh mbuo ganh ndaangc oc. Yie se haaix dauh dauh, ih hnoi nyei mbuox heuc haaix nyungc oc, hnangv nor. Liuz aeqv, beiv taux hnangv ih muonz naaiv, se gorngv mbuo mv gaengh hiuv yie nor, yie gorngv mbuox mbuo gorngv yie Fongc Hiaang oc. Yie Fongc Hiaang, yie cuotv seix yiem haaix hnyangx, haaix nyieqc, haaix hnoi. Liuz ih hnoi yie duqv faaux naaiv daaih, yie gorngv taux mv deix waac se yie se benx haaix dauh mienh oc, benx haaix nyungc mienh oc. Liuz dongh wuov gorngv mv deix waac Bide se hnangv nor gorngv oc. Mbuo doqc yiem naaiv da'yietv mingh taux da'nyeic yiemc mangc ninh gorngv jiez gorn nyei waac. Yie Bide zoux Yesu Giduc nyei gong-zoh. Yie fiev fienx bun Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, dongh zuqc biaux yiem nzaanx ban Bontatv Saengv, Gaa^laa^tie Saengv, Gaa^laa^tie, Kapv^mbaa^ndon^sie, Esie caux Mbi^ti^nie Saengv nyei mienh. Zaangc Diex Tin-Hungh ei ninh nyei za'eix jaa-ndaangc ginv meih mbuo daaih. Ninh nyei Singx Lingh bun meih mbuo zoux cing-nzengc mienh, weic bun meih mbuo muangx Yesu Giduc yaac duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc meih mbuo. Tov Tin-Hungh ceix en, ceix baengh orn camv-camv nyei bun meih mbuo. Naaiv mbuo buatc taux jiez gorn Bide hnangv jai gorngv nor oc, kuaai ninh nyei mbuox, kuaai ninh nyei gong-mengh. Bide gorngv ninh benx nyungc mienh nor, ninh gorngv, Yie Bide se, ndau wuov, hnangv mbuo mingh mangc wuov da'nyeic Bide wuov zeiv fienx nor, ninh gorngv, Yie Simon Bide oc, benx Ziouv Yesu nyei gong-zoh oc. Gong-zoh se benx yietc dauh Ziouv Yesu longc ninh zoux gong nyei mienh oc, longc ninh zoux gong fai paaiv gong fai longc ninh wuov gan jienv Ziouv Yesu, buatc Yesu, caux Yesu zoux gong nyei mienh oc, liuz benx yietc dauh gong-zoh. Naaiv se benx gan Yesu nyei mienh fai tengx Yesu zoux gong nyei mienh, benx Yesu heuc nyei mienh, benx Ziouv Yesu. Hnangv mbuo mienh nor gorngv daaih nor, yie haiz maaih camv nduov wuov, camv fingx mienh nyei gorngv taux nduov wuov Yesu nyei gong-zoh fai naaic deix naaic ninh mbuo heuc nduov wuov sai-gorx oc, Yesu nyei sai-gorx nor oc. Liuz sai-gorx mv joux waac nor, yie mv hiuv duqv ganh fingx mienh naaic ninh mbuo hnangv nor longc. Mbuo mienh nor fih ndaangc naaic, nduov wuov mbuo bietv guaax, bietv guaax mbuo zaangc mienv wuov, ninh mbuo bietv guaax nyei mienh, bietv guaax bietv nduov wuov njaaux fai bietv haaix nyungc, ninh mbuo njaaux taux yietc dauh nor ninh mbuo benx sai-diex. Liuz wuov deix gan ninh nyei mienh wuov deix nor, nduov wuov ninh bun ninh bietv njiec fai ninh nduov wuov bietv fatv fai bietv nduov wuov m'deix sipv mienv fai zoux naaiv nyei jauv naaic, zoux sai fai zoux nyungc nyei jauv naaic ninh bietv bun ninh mbuo nor, ninh mbuo heuc sai-gorx. Liuz yie mangc buatc mbuo mienh nor, norm dorngx nor yie hnamv daaih nor nziex mbuo mv pou-tong mienh nor mbuo nduov wuov haiz haaix jangx longc duqv mingh nyei oc. Mbuo la'guaih gorngv jiex nor haaix jangx longc duqv nyei nor oc. Mv baac mbuo zorqv daaih hnamv muonc nor, yie haiz haaix jangx zorpc jienv oc, zorpc zuqc nor, mv baac mv hiuv duqv naaiv ninh hnangv haaix nor oc. Mv baac janx-zei nyei waac nor ninh gorngv nduov wuov mun ndoh, mun ndoh naaic yaac benx yietc dauh gorngv hnangv jangx gorngv gan ninh nyei mienh hnangv oc. Nduov wuov gan ninh nyei mienh hnangv, tengx ninh zoux gong fai nyei mienh hnangv oc. Mv zeiz nduov wuov, mv zeiz gorngv sai-gorx oc. Liuz mbuo mienh nor gorngv heuc sai-gorx nor yie haiz hnangv jangx naaiv Bide ganh gorngv nor ninh gorngv ninh benx gong-zoh hnangv. Gong-zoh se benx yietc dauh zoux gong, tengx Yesu zoux gong, gan Yesu, Yesu heuc ninh tengx Yesu zoux gong nyei mienh oc. Liuz mbuo buatc taux sai-gorx nor se yie hiuv duqv gorngv mbuo mienh nor longc ga'naaiv mingh oc, mv baac janx nor yie mv hiuv duqv oc. Liuz mbuo buatc taux ninh zoux nduov wuov ninh fiev mv zeiv fienx, mbuo buatc ninh bun taux haaix dauh oc? Bun taux Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh. Tin-Hungh ginv daaih se dongh mbuo sienx ninh nyei mienh oc, dongh ninh mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh, dongh wuov Tin-Hungh heuc ninh mbuo daaih sienx kaux Yesu Giduc nyei nziaamv yiem wuov ziepc nzaangc jaax, duqv nzaaux ninh mbuo cing-nzengc, benx cing-nzengc nyei mienh. Haaix dauh yiem wuov sienx kaux Yesu, yiem Lomaa Sou oc, haaix dauh sienx kaux Yesu, longc ninh nyei nzuih nyiemc, longc ninh nyei hnyouv sienx, wuov dauh duqv njoux nyei, benx duqv njoux nyei mienh. Liuz benx duqv njoux nyei mienh, Yesu, nduov wuov Bide gorngv, meih mbuo naaic benx Ziouv Yesu fai Tin-Hungh heuc benx cing-nzengc nyei mienh aqv. Deix naaic benx cing-nzengc nyei mienh. Mbuo mv maaih zuiz nyei mienh weic zuqc mbuo sienx Yesu nyei nziaamv yiem wuov ziepc nzaangc jaax nzaaux mbuo nyei zuiz nzengc aqv. Mbuo mv maaih zuiz, mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, duqv njoux nyei mienh, duqv Tin-Hungh nyei njoux en nyei mienh oc, duqv Tin-Hungh nyei baengh orn nyei mienh. Mv zeiz duqv haaix dauh nyei haaix nyungc baengh orn fai duqv haaix nyungc haaix dauh bun daaih, se Tin-Hungh bun daaih nyei baengh orn, Tin-Hungh nyei bun daaih nyei njoux en oc. Liuz ninh gorngv taux fiev bun taux nyei norm ziangh hoc se mv gaengh, mv deix mienh naaiv se mv gaengh mingh ndongc haaix go oc. Liuz mv deix mienh naaiv ninh mv gaengh mingh duqv ndongc haaix go, mv baac ninh bun yiem nzaanx mv deix mienh naaiv se ninh bun mingh camv norm dorngx nyei oc. Mbuo buatc taux ninh gorngv, yiem nzaanx taux Bontatv Saengv. Bontatv Saengv se yiem ninh mbuo nyei deic-bung, yiem wuov Yu^lopc wuov bung wuov oc maaih deix. Liuz aeqv, Gaa^laa^tie, Gaa^laa^tie naaic yaac benx yietc norm jiu-baang yiem wuov, Gaa^laa^tie nyei jiu-baang mienh caux jienv nduov wuov Kapv^baa^ndo^sie nyei mienh, liuz aengx caux Esie. Esie se yiem njiec hnangv ih zanc ninh mbuo gorngv nor yiem njiec mbuo mv bung, ndortv njiec mbuo mv bung nduov wuov, yangh wuov I^saa^laa^en naaic ih zanc ninh mbuo funx daaih gatv nyei naaic, I^saa^laa^en naaic mingh jiex mingh deix hnangv oc, jiex mingh deix mv go camv, aengx jiex mingh wuov huaav, wuov I^lakv wuov bung wuov oc, I^lakv I^ndan bung naaic njiec mv bung nor ninh mbuo heuc Esie oc. Ninh mbuo zorqv daaih benx gorngv heuc Esie hnangv mbuo Việt Nam waac ninh gorngv Châu Á wuov oc. Châu Á naaiv yiem njiec mv bung nyei mienh maaih deix yiem njiec mv bung yaac yiem nzaanx cuotv mv bung mi'aqv oc. Ninh fiev njiec daaih bun bung. Liuz caux Mbi^ti^nie Saengv nyei mienh, Zaangc Diex Tin-Hungh ei ninh nyei za'eix jaa-ndaangc ginv mbuo daaih. M'deix mienh naaic mv gaengh sienx Tin-Hungh, ndaangc wuov maengx wuov mv gaengh sienx, baac Tin-Hungh jaa-ndaangc Bide gorngv tin ndaangc, zinh ndaangc maengx mbuo mv gaengh hiuv duqv, mv gaengh haiz jiex Tin-Hungh nyei njoux en mv baac mv hiuv Tin-Hungh ginv mbuo daaih oc. Naaiv Tin-Hungh ei ninh nyei eix, yiem wuov gorn mbuo mv gaengh cuotv seix wuov zanc wuov, Tin-Hungh daaih ginv mbuo daaih oc, ginv mbuo daaih. Liuz aqv, mbuo ih zanc mbuo benx Tin-Hungh ginv daaih, mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, duqv Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun meih mbuo zoux cing-nzengc nyei mienh oc. Duqv Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo hiuv duqv cing-nzengc, fioux mbuo nyei maengc cing-nzengc, benx cing-nzengc nyei mienh. Liuz aqv, Tin-Hungh funx mbuo naaic benx cing-nzengc nyei mienh. Funx mbuo naaic duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc, duqv Tin-Hungh nyei njoux en, duqv Tin-Hungh nyei baengh orn nyei mienh oc. Ninh yiem haaix daaih? Mbuo mangc yietc ga'ndiev wuov oc, ninh gorngv, mbuo muangx Yesu Giduc yaac duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc meih mbuo oc. Mbuo muangx Yesu Tin-Hungh nyei waac, aengx duqv Yesu Giduc nyei nziaamv nzaaux meih mbuo benx cing-nzengc nyei mienh oc. Mbuo a'hneiv haic, mbuo mv deix naaiv mbuo a'hneiv haic duqv Tin-Hungh njoux mbuo, duqv Tin-Hungh nzaaux mbuo cing-nzengc daaih, duqv Tin-Hungh nzaaux mbuo cing-nzengc daaih benx cing-nzengc nyei mienh oc. Ging-Sou heuc mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Liuz ninh dangh ninh gorngv jienv mingh taux huaa, wuov huaa dueiv wuov, mbuo buatc taux yiem wuov huaa naaiv ninh gorngv taux benx cing-nzengc nyei mienh oc. Liuz mbuo ih zanc mbuo kuaai daaih doqc deix oc. Yiem naaiv da'nyeic zaang, da'nyeic zaang fai da'faam zaang, Yiem da'nyeic Bide mingh oc. Yiem huaav da'nyeic Bide daaih. Wuov, liemh zeih dangh mbuo mangc nduov yie jangx nangc gaengh duqv ninh nyei, ninh yiem haaix yiemc oc, yiem haaix yiemc nor, nduov, jangx hnoi mbuo doqc jienv mingh nor mbuo buatc aqv. Mbuo buatc taux ninh gorngv nor dorngx aqv oc, mbuo gorngv taux Tin-Hungh laengz bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh naaic oc. Ninh gorngv mbuox mbuo, hnangv naaic mbuo mv dungx zoux haaix nyungc laih hlopv nyei sic, mbuo oix zuqc benx nduov cing-nzengc nyei mienh oc. Mbuo nduov, hnamv daaih mbuo mingh, daaih yiem jienv naaiv da'yietv zaang naaiv oc, yiem jiex mv maengx mv go camv naaiv oc, yie jangx yie mangc dorngc mingh. Yie gorngv yiem wuov huaav naaiv mv zeiz. Yiem naaiv maengx, nduov, naaiv da'yietv zaang nyei 16 yiemc naaiv mbuo mangc ndaangc mingh, mangc ndaangc deix daaih liuz njang hnoi mbuo daaih mingh taux naaic. Liuz yiem naaiv 16 yiemc, da'yietv zaang nyei 16 yiemc naaiv, ninh gorngv, weic zuqc Ging-Sou gorngv, meih mbuo oix zuqc cing-nzengc, weic zuqc yie se cing-nzengc nyei. Naaiv mbuo buatc taux, mbuo se mbuo sienx kaux Yesu Giduc nyei mienh naaic, Tin-Hungh heuc mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, weic zuqc Tin-Hungh benx cing-nzengc nyei mienh. Tin-Hungh mv maaih zuiz, Tin-Hungh mv dorngc zuiz, Tin-Hungh mv zoux haaix nyungc bun haaix dauh. Liuz aeqv, Tin-Hungh naaic ninh benx cing-nzengc haic. Weic naaiv mbuo sienx kaux nyei mienh nor, Tin-Hungh heuc mbuo zoux cing-nzengc nyei mienh. Naaiv mbuo buatc taux mbuo caux Tin-Hungh naaic yietc zungv benx cing-nzengc nyei mienh. Hnangv naaiv yie buatc taux mbuo nyei ziangh hoc naaiv gorngv mingh ndaauv nor, dangh mbuo wuov haiz kouv aqv oc. Liuz hnangv nor tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ih muonz mbuo gorngv njiec mbuo naaiv. Liuz da'nyeic muonz mbuo daaih borqv jienv yiem naaiv da'faam yiemc mingh taux 12 yiemc oc. Hnangv nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Liuz ih muonz mbuo daaih mangc taux se benx hnangv jiex yie gorngv nor, jiez gorn nyei waac fai biux mengh. Biux mengh mv joux waac se hnangv yie gorngv nor oc, hnangv koi gaengh bieqc mingh mangc mbuo nyei biauv oc. Koi gaengh bieqc mingh mangc, nduov, mbuo yiem biauv gu'nyuoz mbuo yaac mv hiuv ga'nyiec maengx maaih haaix nyungc, baac mbuo koi cuotv daaih buatc maaih camv nyungc nyei ndiangx miev nyungc-nyungc naaic oc. Mbuo koi cuotv ninh yaac buatc maaih, koi bieqc gu'nyuoz biauv ninh maaih ganh nyungc, koi cuotv ga'nyiec ninh maaih ganh nyungc. Naaiv se ih muonz mbuo daaih doqc deix taux gorngv koi gaengh bun mbuo bieqc daaih mangc taux naaiv Bide nyei sou, ninh njaaux taux haaix nyungc mbuo fai ninh wuov fiev daaih weic bun haaix dauh oc. Mbuo buatc taux ninh fiev daaih se bun, mbuo jangx jienv fiev daaih se bun taux sienx Yesu nyei mienh, wuov duqv Yesu nzaaux ninh mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, duqv Tin-Hungh nyei njoux en nyei mienh. Liuz aeqv, wuov bun taux yiem nzaanx, dongh deix mienh yiem nzaanx nyei mienh, mv zeiz fiev daaih bun taux la'guaih fiev daaih bun haaix dauh yaac bun mv zeiz oc. Ninh fiev daaih bun taux kuinx fai njaaux taux fai orn hnyouv taux dongh wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh. Norm ziangh hoc naaic, a'jang mbuo gorngv taux naaic hnangv, mv baac yie mv gaengh gorngv taux norm haaix norm dorngx oc. Naaiv mbuo hitv setv mueiz, yie oix gorngv taux ih muonz nyei setv mueiz waac. Mbuo mingh mangc deix naaic norm dorngx, nduov wuov mv buonv sou nyei mouz deic jiez gorn hnangv, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mv buonv sou naaiv, Bide gorngv ninh fiev daaih bun yiem nzaanx deix mienh naaic. Mv deix mienh naaiv yiem nzaanx weic haaix diuc oc? Weic ninh mbuo sienx Yesu Giduc daaih. Norm ziangh hoc jiez gorn siang-siang nyei, Yesu nyei mengh duqv cuotv daaih, mienh duqv gan Yesu camv nyei, liuz zuqc ninh mbuo, nduov wuov ganh nyei fingx, nduov wuov I^saa^laa^en Mienh fai Yiutai Mienh nyei fingx naaic zuqc ninh mbuo zorqv mingh zoux doc oc. Zorqv mv deix mienh naaiv gorngv mv deix mienh naaiv se butv ndin oc, gan Yesu naaic butv ndin. Yesu naaic mv maaih haaix nyungc oc, maiv haaix nyungc jaax-zinh. Naaic ninh mv tengx haaix dauh zoux haaix nyungc. Nor ninh mbuo mingh gan nor ninh mbuo gorngv naaic meih dorngc leiz hnangv mbuo nyei guoqv zaangc maaih ziex norm guoqv naaiv oc. Mbuo gan nor dorngc leiz, zorqv mingh zoux cunv zoux doc, dorh mingh baanc, dorh mingh gorngv, dorh mingh dingc zuiz, gorngv mbuo naaic mbuo gan nyungc leiz naaic mbuo dorngc hungh jaa nyei leiz, mbuo mv bun mbuo gan. Haaix zanc gorngv mbuo gan nor mbuo zuqc hnangv haaix nor haaix nor zuqc baanc zuqc nduov wuov, maaih deix naaic baanc mv baac corc mv bun gan, dorh mingh nduov wuov dapv loh la'haic zinh ndaangc wuov norm lungh ndiev oc. Yie mbuo mv norm ziangh hoc nor, yie mbuo sienx nyei ziangh hoc nor, dorh mingh baanc nyaanh la'haic, baanc zoux gong, nduov wuov dorh mingh mborqv deix baav hnangv. Dapv loh nor, yie mbuo nor mv gaengh zuqc, mv baac maaih mienh jaa-ndaangc ndaangc ndaangc maengx wuov oix bieqc mbuo nyei guoqv zaangc nyei mienh naaic, maaih ziex ziex dauh naaic zuqc dorh mingh dapv loh oc. Dapv loh ziex hnyangx nyei, aengx zuqc ninh mbuo wuov juangc loh yiem wuov deix mienh zuqc mborqv nduov wuov kouv nyei oc. Liuz mv deix mienh naaiv hnangv nor, mv deix mienh naaiv hnangv nor, liuz aeqv, ninh mbuo dorh mingh nduov wuov nziex maaiz yie mbuo kuv loh baac loh, nduov wuov zorqv mv deix mienh dorh mingh dapv loh, dorh mingh wuonx, dorh mingh hoic ninh mbuo kouv oc. Hoic ninh mbuo kouv daaih nor, ninh mbuo hnangv nor juangc yiem duqv, mv haih juangc yiem mv duqv nor biaux nzaanx oc. Biaux nzaanx nzengc. Bide mbuo jangx taux mv deix mienh, ninh mbuo fiev, ninh cingx daaih fiev zeiv fienx cuotv mingh lorz mv deix mienh oc. Lorz mv deix mienh, kuinx mv deix mienh, heuc ninh mbuo mv dungx namx hnyouv. Se gorngv mbuo namx hnyouv nor, setv mueiz naaic mbuo mv duqv nyungc aqv. Se gorngv mbuo sienx wuonv, mbuo buangh zuqc siouc kouv mv deix mv buoqv jauv naaiv dangh baav, hitv deix mbuo mangc nor buatc ninh gorngv siouc camx baav hnangv oc. Liuz nqa'haav naaic mbuo duqv haaix nyungc? Mbuo nyei buonc naaiv yiem nqa'haav hingv hnangv, mv zeiz dongh hitv norm minc zinh naaiv. Bide gorngv mbuox ninh mbuo hnangv nor oc. Liuz naaiv cingx daaih Bide fiev zeiv fienx daaih kuinx ninh mbuo. Ih muonz mbuo zuqc dorh daaih jangx jienv oc. Mbuo haaix dauh zuqc wuov mienh, wuov, mbuo sienx Yesu mienh mangc mv diuh zinh nor, mbuo oix zuqc, mbuo hiuv, mbuo doqc mv buonv sou dorng nor mbuo hiuv aqv oc. Mbuo hiuv duqv naaic ninh hnangv nor, mbuo oix zuqc hnangv nor deix diev oc. Mbuo hnangv nor diev duqv mbuo tengx. Se gorngv mbuo gengh ziepc zuiv hnyouv nyei muangx liuz nor, ziepc zuiv hnyouv nyei, wuov, dorh daaih zaangh jienv mbuo nyei hnyouv nor, dorh daaih corngh, dorh daaih longc nor, mbuo haih diev duqv mienh gorngv cunv gorngv doqc. mienh dorh dorh mingh hoic mbuo haaix nyungc jaa-waac fai gorngv mbuo sienx Yesu naaic maiv lamh longc fai sienx Yesu naaic nduov wuov jaav nyei jauv fai jaav nyei leiz fai sienx Yesu naaic njang hnoi mv duqv haaix nyungc fai nor, mbuo hiuv duqv gorngv, Ov, naaiv yie hiuv duqv Ging-Sou njaaux yie hnangv nor. Bide fiev mv deix fienx mingh kuinx ninh mbuo wuov sienx nyei mienh, liuz aengx kuinx yie hnangv haaix nor deix, bun yie hnangv nor hiuv duqv mbuo doqc dorngx buonv fienx nor mbuo hiuv oc. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo ih muonz nyei njang hnoi hmuangx mbuo aengx borqv jienv naaiv mingh. Se gorngv maaih ziangh hoc nyei, mbuo mv piatv ziangh hoc yie haih zanc sieqv norm fienx nor yie bieqc. Se gorngv jiex mingh nor, camv buonv deix nor yie mv bieqc mi'aqv oc. Se gorngv 20 buonv nor yie nzuqc baav yie haih bieqc nyei. Gorngv 20 buonv liuz nor hnamv daaih nor, maaih deix yaac bieqc ganh norm dorngx mv bei oc. Liuz nor yie bieqc daaih nor dangh nziex gorngv ndaauv daaih nor jiex ziangh hoc ndaauv haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc, bun mbuo ih muonz mbuo aengx